Lambu and skinny. Wow, what a beautiful day, isn't it? Yes, it's a beautiful day. Very soft and calm day here in Kerala. My friend, I was planning to search for a cook for my upcoming restaurant. Why don't you put some advertisement on the newspaper? Wow, my friend, very dangerous idea. I know it. I would love to do it. I'll definitely do it. Sade, ami restaurant te cook tu new thakise to. Tu bikri kura para tai bishi wala khai die. Etu karne moi jun olop chakar olai na chari disho. Cook notun bisari asile, pai napai o. Ajikali cook pabole bishi tan ase de. Hosa ase. Hoile bi ase de. Apni lagise koile ami hoile bi kuri di thakibo to, apni cook notun napa tak. Ami bi khuri tu mimi iman bhal para banai. Hosa ase. Apni lui kuribo ne? Kuribo to ami. Chalo. Mina! Ice cream center! Settiweniya flavor yanne bagai. Ya vanilla flavor no. Ya. Gorom na ase de. Ai, ai. Na. Kori bonna ase ice cream, khai sabi. Iman bhal kunde tu ki la ase? Eh, ki la hobo? Rasna fridge te overnight rakha ase. Ash, bhal hobo nishina ase tu etu tu. Khabi, sob to. Turn off your computer right now! What? Why? You're supposed to be doing your homework, not searching up random things. But mole rats are my favorite animal. I don't care. If I come back in here again and you're still on there, you're grounded. Sangbo. Sangbo. Hao. Koi, homework kurise na kura nai? Ekbar rukhibi, aro kura nai. Joka de ekbar ahibi to, apni to. Aste, aste para ahibi de. Yate ahibi de. Apni homework nokoribo. A few inches later. Boss, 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 boss. Boss, boss.